Suara siapa tuh? Gak tahu. Kayaknya dia kecapean banget deh. Sampai suara ngoroknya gede banget kayak gitu. Ini seperti ini. Yul, Jul ya. Bangun Jul. bangun Yul. Jul. Iya, belakangan ini lo kalau ngorok gitu banget ya? Lo capek? Apa lo lembur semalam? Iya ya, gue juga nggak tahu kenapa. Akhir-akhir ini gue ngerasa badan gue lagi nggak enak. Kayaknya sakit lo nggak wajar deh Yul. Gue punya kenalan nih, semacam orang pintar gitu. Kayak dukun sih. Lo mau berobat ke sana? Gue punya kartu namanya. Nih, makasih. Gak apa-apa. Iya ya. Gue duluan ya lo yuk. Ada pegang ya. Ibu, anak ibu ini sakit yang tidak wajar. Dia harus diobati dengan serius. Kalau tidak, nyawanya akan melayang. Gimana cara ngobatinnya, Mbah? Saya nggak mau anak saya sampai celaka, Mbah. Berapa aja yang Mbah minta, saya sanggupi. Mbah tenang aja, ya. Tenang. Tanam telur ini di depan rumahmu. Tepatnya di tengah malam. Iya, Mbah. Bu. Mbah, saya nggak percaya ya kalau telur ini tuh bisa nyembuhin penyakit saya. Udah Ibu, kita pulang aja. Mendingan kita ke dokter, ayo cepetan. Sebentar. Kita coba dulu dengan cara ini. Siapa tahu kamu bisa sembuh. Iya, Mbah, ya. Sekarang kamu permisi dulu ya, Mbah, ya. Iya. Dan ini mahar yang Mbah minta. Terima kasih. Ibu tenang saja. Anak ibu pasti akan sembuh. Iya, Mbah. Kami permisi dulu ya, Mbah, ya. Iya.